Hodie colloquemur de viro magno. Videtne Piso virum magnum? Virum magnum. Piso hic. Vir magnus. Piso videt virum magnum. Videtur esse miles. Videtur esse miles. Vir magnus gladium Pisoni dat. Gladium Pisoni dat. Dat significat gives. Pisoni to Piso. Miles dicit hoc: Ecce, puer, gladius tuus. Piso dicit: Quid? Gladius meus? Gladium non habeo. Miles dicit hoc. Est miles. Miles dicit hoc: Est gladius tuus. Exercitus ad Britanniam it. Exercitus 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 ad Britanniam it. Cum exercitu ire debes. Debes significat you should or you ought. Ergo, miles dicit hoc: Tu, Piso, debes ire ad Britanniam. Piso dicit hoc: Cur ad Britanniam cum exercitu ire debeo? Debeo, I ought. Cur ad Britanniam cum exercitu ire debeo? Tantum 8 annos natus sum. 8 annos natus sum. Miles dicit hoc: Cur? Quia puer bonus Romanus es. In exercitu Romano es. Miles es. Miles es. Miles dicit Pisonem esse militem. Piso dicit: Miles sum? Eheu! Subito Piso surgit. Oh no! Erat somnium. Erat somnium. Erat dream. Dormiebat. Laetus est quia tantum dormiebat, tantum dormiebat. Piso dicit: Miles non sum, sed de patre quid agam? De patre quid agam? Meministine de capitulo 4? It is last chapter. Piso putat patrem eum non amare. Piso putat, cogitat, patrem amare fratrem plus quam Pisonem. Bene. Ergo, rogat Piso nunc, quid agam? What should I do? What will I do? De patre. Valete omnes.